Sandra María Jessen. Sandra, það nú orðið svolítið síðan að þú varst kölluð með hraðinn í landsliðið. Hvernig var sú tilfinning að var bara kölluð inn, bara komdu suður, strax, þú fór suður strax, þú nýttir aldrei stækveri, skoraðir þínu fyrsta leik, hvernig var öll þessi, hvernig var það úr holgi rússipanni fyrir þig? Þetta var bara rosalega gaman, skemmtilega reynsla fyrir mig og það ekkert smá djóka fá að spila með þessum stórstjörnum öllum hana. Það bara eitthvað sem ég vonandi eftir að nýta í sumar og við liðið bara. Það er nú gerist ekki í hverjum, hverjum leikmenni, öllu leikmennum að koma bara inn á í sínu fyrsta leik landsleik, alansleik og skora. Nei, kannski ekki. Ég átti, fekk frábæra sendingu frá Katrínu og einhvern veginn tókst mér bara að skora. Já, heppin bara. Ja, það ekki bara að fá einhver frábæra sendingu, menn hafa nú klúra líka frábæra sendingu, menn þú gerir þar allt rétt. Já. Sandra, í síðasti leikur í deildinni var á móti Selfossi, þar varstu greinilega með þessa frægu skotskómeður og setti tvö mörk. Já, ég gerði það, ég fekk frábæra sendingu í bæinn skiptin frá Keili, það er mjög mikið í þessu, það er ekki bara sá sem skoðar sem á heiðarnaði, það er líka það sem að senda á mann og uppspila allt bara, þannig við spilum vel sem lið. Það skipti máli. En var leikurinn jafn öruggur og auðveldur eins og lokatölu gefa til kynna? Sko, fyrri hálfleikur var ekkert eitthvað svakalega góður. Við byrjuðum mjög vel en svo komast þær alltaf mikið inn í leikinn. En síðari hálfleik þá kláruðum við alveg og vorum miklu betri. Þá settuð þið í flugir? Já, gerðum það. Sandra, svo er að stórverkefni á morgun. Þá mætið þið fáið þið hérna Fylki í heimsókn. Saga segir okkur að þeirra Fylkir er annars vegar þá eru hörkuviðurignir. Já, það má segja það. Okkur hefur ekki gengið vel með Fylki undarfærið og ætlum að reyna að snúa því við og vinna þær á morgun. Og ég held að við séum bara mjög vel standar í það. Ef við eigum góðan dag þá getum við vunnið þær. Og svo náttúrulega verður skammstóra högg á milli því að svo fá þær aftur í heimsókn í bikarnum á föstudaginn. Þannig að það verður engin, það verður stutt pása. Já, svakalegt að fá að spila tvo leikir heima á móti sama liðinu. En þetta er alltaf sikkur keppnin, þannig að við vinnum með bara vonandi í bæja skiptin. Þetta er náttúrulega þægilegt að vera hérna heima þetta. Já, það er alltaf best að spila hérna heima. Þannig að það er engin beigur í ykkur? Nei, alls ekki. Og hópur sæmilega stiltur, það er engin meðislegini sem er að hrjá okkur? Nei, ég held ekki, þessi er bara mjög góð núna held ég. Það er sigur á morgun. Já, klálega. Sandra, takk fyrir gangið vel. Welcome, Tanya, and it's last game. A great comeback after disappointing results against EBF. Yeah, we bounced back pretty well after losing to EBF. Kind of had a slow start in the first half with scoring two and then letting Selfoss come back and tie it 2-2. But I think the way that we came back in the second half really showed a lot of heart and discipline to especially get four more goals to win the game 6-2. The game tomorrow against Fylkir, do you know the Fylkir's team? I do not. I don't have any other information other than they're a hard-working team and they're going to fight till the end, and I know we just need to match that and even fight harder for these last 3 points, especially with it being the last game of the first round. How do you like the Icelandic environment regarding the football, the league, etc.? It's a very competitive league. You know, there's no real easy game. Every team comes out and fights as hard as they can for 90 minutes, and that's a good environment to be in, especially playing against teams that will, you know, give you a good game until the last minute. And you know, we've had a lot of good competition, and I think that we've risen to the occasion against the stronger teams, and everyone just kind of comes out, and it doesn't matter how well you're doing in the league, and everyone still gives each other a good game every time. Have you followed the men league, especially the Thor team? Your thoughts about the Europa League on Thursday night? Well, I didn't get to talk much to our roommate Joe, who plays for the men's team, but he said that Thor played really well against them, and I think that, you know, if we can get, since they'll be here on our home field, that
it'll be a good advantage for our men's team, and hopefully if they can put away one goal and then keep them from scoring, that they should be able to get the win. Yeah. Thanks a lot.